sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12 minuto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. That's what to my soul. Mga tugang, Miyerkules po ngunyan, petsa 17 sa bulan kan Mayo 2023. Ini ang Bareta alas 12, asin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Dainiba. Enot sidelines ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Produksyon in Abaca sa Bicol Region nakabilta na alagad nagbababaan barakalan sigun sa Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA. Legazpi City Tourism Office inabisuan ng mga turista na ibitaran muna ang mga tourism-related activities sa mga oras na grabe ang init kan panahon. Sarong aktibong miyembro kang PNP Bicol na dako pa sinasangatan ng kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act matapos magpositibo sa pagpabakal asin paggamit ng illegal na droga. Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig Albay naglalaong na mas dakol pang mga investors ang mag-invest sa munisipyo dahil sa halangkaw na numero kan tourist arrival. Sa lado nasyonal, korupsyon sa National Irrigation Administration PIPA imbestigaran ni Senador Rafi Tulfo sa Senate Blue Ribbon Committee. Pag-amyendar sa IPIRA pipahidali sa Senado. Ad interim appointments kan 50 general asin flag officers kan IFP Commission na appointments. Lusot na. 38 pang mga Pinoy hali sa Sudan nag-abot na sa nasyon. Sa ibang nasyon, 40 katao nagadaan matapos ang pagtama kamasog na bagyo duman sa Myanmar. Sa lado kan Karawato Sports, Pilipinas nalampasan na numero kan mga gold medals na nakuha kan nakaaging Southeast Asian Games. Yan ang headline. Kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Redicon, ilabas ang multilakas. Nakabuelta na ang produksyon kan Abaca sa Bicol Region. Alagad nagbaba ang barakalan kani dahil sa paglimitar sa purchasing capacity ka mga nasyones na nagbabakal kang produkto lalo na ang Europa. Ina ang kinumpirmar ni Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA Officer in Charge, Regional Director Mary Ann Molina, kung sa iyang ipinaliwanag na basado sa sendang datos asin monitoring, makalis ang 18 sa 24 bulan na recoveries natapos ang pagtamag ang kalamidad, naglangkaw na girare ang produksyon kaini. Sa ibong kanalangkaw na produksyon, nagagrangay man ngunyan ang mga Abaca farmers dahil sa namamatian ninda ni epekto kan hababang numero kan mga produktong pigbabakal dahil sa naapektaran ini kang giyera sa pagultanan kan Ukraine asin Russia asin paglimitar sa purchasing capacity. Dahilan digdi, piging ganyan ni Molina ang mga Abaca farmers asin fiber producers na magproduksi ng mga Abaca na nakakasunod sa standard sa merkado para mabakalan sa indang mga produkto sa langkaw na presyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Inabisuhan ni Legazpi City Tourism Officer Agapita Pacres sa mga turista asin publiko na ibitaran na muna ang pagkondukta ng mga tourism-related activities sa mga oras na grabe ang init kan panahon. Sigun kay Pacres kay puan na ikonsiderar kan kada individual ang sa indang salud sa pagsasabing ang syudad kan Legazpi pirming kaibahan sa mga lugar na nakakapagrehistro ng pinakalangkaw na heat index sa bilog na nasyon. Sinabi ni Pacres na maigot ng monitoring ninda sa mga aktibidad sa palibot kan syudad, lalo na ang nagkakaigwanin all-terrain vehicle o ATV operation dahil taini ang saro sa mga pigdadayo asin patok sa mga turista na nagbibisita sa syudad. Sa ngunya naghahanda na ang nasabing opisina para sa pagbilog ng action plan asin planong makipagdialogo sa mga tourist providers o
sa tourist provider sa palibot manungod sa mga dapat gibuhon para maibitaran ang mga emerhensya asin pangyayari dahil sa init kan panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Nasangatanan ng kasong pagbayular sa Republic Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sarong aktibong miyembro kan Philippine National Police o PNP matapos na magpositibo sa bypass operation na piglansar kan Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG Bicol kan nakalis na aldaw sa Ginubatan Albay. Ini kinumpirmar ni IMEG Bicol Team Supervisor Police Major Jordan Gotay kung sa info ko mas o menos alas 2 ng pagkahapon kan Mayo 11, 2023 kan piglansaran operasyon kontra kay Patrolman Joshua Sireno Resentes alias Wa Joe 27 anyos na may agom, residente kan Purok 3, Barangay Bunguran, Uwas Albay, asin aktibong membro kan Regional Headquarters Support Unit 5. Kaibanan sa mga nakuha sa posisyon ni Resentes ang duwang sachet in heat sealed transparent plastic sachet na pigtutubudan na shabu na may timbang na 4.7 grams asin 4.8 grams. Tulos man na dinara si Resentes sa Regional Forensic Unit sa Laog ng Campo General Siminola para ipararam sa drug test sa Sinduman. Nagluwas na siya positibong nagagamit ng illegal na droga. Sigung kay Police Major Gutay, bulan ng Pebrero kang pinunaninda ang maigot na investigasyon asin surveillance sa nasabing persona sa ngunya ng patrolman presenteng nasa kustudya na kang Ginubatan Municipal Police Station. Katakod kay ni nagtaon ng asegurasyon si Gutay na naimig Bicol padagos ang pagbantay sa mga pulis na may illegal na aktibidades o abusadong mga pulis. Nangapudan si Gutay sa publiko na in kaso may mga reklamo sa pulis pwedeng magrani sa ng opisina na bukas 24/7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Naglalaom si Alkalde Kaloy Baldocan Kamaligalbay na sa magayon na numero kan mga turista na nag-abot sa munisipyo, mas dakol pang mga investors ang magkaka-interes na magbuktak ni mga negosyo asin iba pang establishmento sa palibot para makapag-contribute sa ekonomiya kan Kamalig. Sigun kay Baldo na maog masya dahilan takan nakaliis na aldaw, nagkapirang mga hotels ang nagbukas sa Banwaan kung sa indakulang tabang ini para magkaigwanan din akomodasyon ang mga turista. Sinabi kan Alkalde na dakulang bagay man ang pagbukas nin mga darakulang tinampo sa manlain-lain na parte kan munisipyo dahilan tamas aksesible ini sa mga tourist destination sa Banwaan. Sa ngunyan tiwala si Baldo na ang pagbabalikan pinangat festival ngunya na taon magiging matarayumpo mantang pigahalat paman na maaprobaran kan sangguni ang bayan kan Kamalig ang schedule of activities tanganing mapuunan naman na ni Bapang paghahanda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Sa iba pang detalles kang bareta sa lado lokal, nasa 286 na individual halis sa 6 na probinsya kang Bicol Region ang nagpapartisipar sa nagpapadagos na Regional Training of Trainers kan Department of Social Welfare and Development to DSWD Bicol para sa Participatory Barangay Development Planning sa reyon. Sigon sa DSWD Bicol, katuwang ninda sa aktibidad ang Department of the Interior and Local Government to DILG as in Local Government Academy o LGA. O beto kan aktibidad na ma-develop ang mga regional trainers na magiging katuwang kan opisyales de barangay para sa mga proyekto o programa sin aktibidad na kasabay sa Barangay Development Program. Magkakatabang ini para magkaigwa ng kakayahan sa pagtaon ng technical assistance sa mga barangay officials. Pagkatapos kan ensayo, ang gabos na partisipante tatabangan kan mga ahensya para sa serye ng trainings para sa mga barangay officials na nakatala ng ibon sa bulan ng Hunyo asin Agosto. Nakakaulang naman ang pirming purpalsok nin kuryente sa mga transaksyon kan Legazpi City Police Station. Sigun ini kay LCPS Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, kung sain kan mga nakalihis na aldaw naraot naan sa indang sarong unit nin television, asingo niya nahadit siya na posibleng maapektaran man ang transaksyon sa mga nagkukuha nin police clearance, lalo na takaibahan sinda sa nagagamit nin National Police Clearance System kung sain kay puhanin maray na kuryente asin
internet. Naglalaom si Balya na mareresolveran kan Albay Electric Cooperative ang nasabing problema sin sitwasyon sa pagsasabing dakol na mga transaksyon ang posibleng mapendyente dahil digdi. Mientras tanto, nagkondukta ng routine inspection kasabagong aga ang mga personalis kan market office sa wet and dry sections kan merkado publiko kan Daraga. Kaibaran sa mga pig check and price monitoring officers, kung igwa ni mga price tag ang mga basic commodities, prutas, gulayo na siniba pang produkto basado man sa Consumer Act of the Philippines. Katakod kini nagpasalamat man si Daraga Public Market Office Administrator Temis Lubete sa padagos na kooperasyon asin pagsunod kang paratyenda sa ley. Afera sa price tag monitoring, regular man ang paglinig ng mga personahes kan DPMO bago magbukas ang saudan asin pagsarado ka ini. Katuyuan man na maprotiran ang mga parabakal, masiguro na patas sa sintamang barakalon para sa mga Daragenyo. Nakahanda na ang gobyerno probensyal kan Catanduanes para sa ikapitong Abaca Festival sa probinsya ngunya na taon. Sigun kay Gobernador Joseph Buboy Cua, ang festival da isa na nakasentro sa selebrasyon kundi tatawan nindanin prioridad ang pagtaonin tribute sa mga mahihigos na abacaleros na nagkukultibar kan mga tanuman para makapagprodusir nin may kalidad na abaca fiber sa nasyon. Sinabi ni Cua na ngunya na taon ang sarong simanang aktibidad matampok kan magayon asin makolor na kultura kan probinsya asin piglalauman ninda na maruso ang mga turista. Ngunya na taon ang 7th Abaca Festival may temang Talubo Abaca Sulong Islang Maugma. Mga tugang primerong party ang kambareta alas 12, mga bareta sa lado lokal, bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa sinibapa, makalis lang ganyan. Nay, sukli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Para
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat magirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman, Magayon Festival Executive Committee, Co-Chairman, Board Member, Melissa Abadeza, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival Executive Committee, present Daragang Magayon 2023 Coronation Night, May 19, 7 p.m. at the Albay Astrodome, with celebrity hosts Marco Gumabaw, Nicole Cordovez, with Paul Salas, Miss Philippines Earth 2023, Ilyana Marie Aduana, and Binibining Pilipinas 2022, Chelsea Fernandez. Daragang Magayon 2023 Coronation Night, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Plate. Sa bareta nga ito sa Lado Nacional, di pa imbestigaran ni Senador Rafi Tulfo sa Senate Blue Ribbon Committee ang binulgar kaning korupsyon sa National Irrigation Administration o NIA. Sigung kay Tulfo, poon 2017 sa good 2022, maabot sa 121 billion pesos ang fondo kaniya para sa irrigation development as in restoration. Sinaro-saro ni Tulfo ang mga proyekto kaniya sa nakalista 5 taon, nakadaklan da itapos, substandard as ang mga gamit na materyales as in sabit pa sa anomalya. Sinabi pa kan senador ang mga ghost projects na kadakla nasa Mindanao na maabot sa 890 million pesos na pinunduhan pero daiman na puunan. Direktang pinangaranan ni Tulfo si Deputy Administrator Cesar Sulaik na nag-aprobar sa kadaklang 28 proyekto kaniya sa Mindanao na kung baka substandard ang pagkakagibo, nagapit ang parte na itrinabaho o ibinalyo ang proyekto gikan sa original na target area. Ibinulgar man kan senador ang pangarang kan apat na kontratista na pigsasabing garong pigtatawan ng pabor kaniya asin maski pa na sa blacklist ang mga ini
kan ahensya nagsalida sa naning pangaran asin sa mga inimang giraray pig-award ang mga proyekto. Nagpahayag man in suporta si Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva asin Senate Minority Leader Coco Pimentel na imbestigaran kang Blue Ribbon Committee al binulgar ni Tulfo na anomalya sa NIA. Pipahidali sa Senado ang pag-amyendar sa IPIRA para mapababa ang presyo ng kuryente. Aaprobaran kan Kamara de Representantes ang propestong amyendaran ng Electric Power Industry Reform Act o IPIRA asin dapat arugman kay niyan gibuhon kan Senado. Iniyan sinabi ni House Committee on Energy Vice Chairperson asin Camarines Sur Representative Arnie Fuentebella sa ginibong briefing may kinaaraman sa mga propestong ley na may kamautan na amyendaran ang IPIRA para mapababa ang presyo ng kuryente. Si Fuentebella iyon aki kanagada na si dating House Speaker Arnulfo Fuentebella na author kan IPIRA Law. Sigon kay APEC Party List Representative Sergio Dagook na dapat ugidon kan komite ang patong-patong na buwis na pigpapataw sa kuryente asin pigpapasalo sa mga konsumidores. Ipapaapod man kan komite ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa masunod na pagdangog kaini para paghurunan ang issue. Inaprobaran kan Commission on Appointments o CA an ad interim appointments kan 50 general asin flag officers kan Armed Forces of the Philippines o AFP. Kaibanan sa mga nakalusot sa CA an 15 Philippine Air Force o Philippine Air Force officers, 10 na Philippine Navy officers, 24 Philippine Army officers asin sarong Medical Corps Reserve. Sa tahaw kan deliberasyon sa ad interim appointment ka mga AFP officers, tinawan doon ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pangangaipungon niya na ma-modernize ang mga kagamitan asin pasilidades kan Puwersa Armadas kan nasyon sa lalong madaling panahon. Itinawang halimbawa ni Zubiri na mairahay ang mga barko kan Navy, lalo na takaypuan kan nasyon din sa ralit na warship asin darakulang barko na madurar sa kadagatan sa labang panahon. Apera digdi pigigibo kang Kongreso na makapag-down payment sa mga kaipuhan na Air Force jets, new combat jets asin mga bagong equipment para sa Army. Nag-abot na sa nasyon ng 38 pang Pinoy hali sa Sudan. Sinabi kan Department of Foreign Affairs o DFA na kaibahan man sa mga napauli na Pinoy ang sarong may cancel na pigbubulong sa Jeddah, Saudi Arabia. Sigon kay DFA's Undersecretary Eduardo De Vega, 71 na Pinoy pa nasa Port of Sudan asin pigalat na sana ang tiket ninda paduman sa Jeddah para makauli sa nasyon. Sa kabilugan maabot sa 600 na Pilipino na nakauli sa Pilipinas, mantang nasa 40 sagkod 50 pa ang nagtitinir sa Sudan. Sa iba pang bareta, gadanan sarong Filipino domestic workers sa Hong Kong matapos na mahulog gikan sa piglilinigan na bintana. Nahulog ang 38 anyos na Pinay na daay pinangaranan poon sa ika-18 na eskalon kan apartment. Na-recover ang bangkay niya sa platform kang condominium complex sa Kowloon. Sigung kay Philippine Consul General Raleigh Tejada, napig-imbestigaran na kan pulisya kan Hong Kong ang insidente. May lay ang Hong Kong na nagbabawal sa mga employers na paglinigon nin bintana ang mga kasambahay dahil sa pagiging delikado kay ni. Taon 2017 kan ipagbawal sa Hong Kong ang pagpalinig nin bintana sa mga ralangkaw na edifisyo matapos magprotesta ang mga domestic workers kan magadan ang 5 nindang kaibanan dahilan sa nasambit na lakdang. Daina paghururunan nagibuhon na total ban o dagos ng ipagbawal ang paggamit kan vape products sa nasyon. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary Ruth Castelo na sarong industriya ang vape apera pa sa saro man ining lehitimong negosyo. Sinabi niyang kung nagsusunod man sa ley ang mga nagpapabakal nin vape products, daing rason para sinda dagos na ipagbawal. Sa ngunyan daina papaghurunan ang pagpapautob nin total ban sa vape products. Ang pigigibo kan DTI ngunyan iyo ang padagos na pakikipagsundo sa iba pang ahensya kan gobyerno para sa kampanya kontra sa mga bawal na vape products. Nagkapira sa mga lakdang na pigigibo kan DTI iyo ang pagbuktak nin advocacy material sa gabos na istasyon o terminals nin mga pampublikong lunadan maging sa mga lugar na harani sa mga eskwelahan asin sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Initanganing maturuan ang mga hobenes asin ang publiko sa maraot na epekto sa sulod o sa salud kan vape products. Sa bareta niya to sa ibang nasyon,
Maabot na sa 40 katao ang nagadaan matapos ang pagtama kan makusog na bagyo sa Myanmar. Piko-konsiderar ang Cyclone Mocha na pinakamakusog na bagyong tuminama sa nasyon na may kusog din paros na maabot sa 209 km per ora. Kadaklan sa mga nagadaan halis sa Rakhine State of Central Myanmar, mantang may nagkapira sa Sagaing asin Magway regions. Dakol na mga harong naraot siringman ang mga linya ng komunikasyon nagkapurotol dahil sa nasabing makusog na bagyo. Sobra 750,000 na residente sa rani sa mga kadagatan ang nagibakwar bago pa man ang paglandfall kanasabing bagyo. Sa lado kan Karawato Sports, nalampasan na kan Pilipinas ang sa indang bulawan na medalya o gold medals na nakuha kan nakaaging Southeast Asian Games. Base sa pinakabagong medal tally na sa nagpapadagos na SEA Games sa Cambodia, igwa ng 58 na silver na bronze. Kumpara sa nakaaging SEA Games sa Hanoi, Vietnam, igwasan ng 52 na gold medal ang nakuha kan Pilipinas. Pinakahuring nakakuha ng medalyang bulawan para sa Pilipinas ay si Claudine Women's 52 kg K1 kickboxing. Nangingenot pa man giraray ang Vietnam na may 108 na gold, 96 na silver, asin 114 na bronze. Sinundan ini kan Thailand na may 108 na gold, 96 na silver, asin 109 na bronze, asin pang-apat ang host country na Cambodia na igwang 81 gold, 74 silver, asin 126 na bronze. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Volocopter test aircraft ang apod sa mga eksperto sa teknolohiya sa sarong drone electric helicopter na posibleng kasimbagan sa problema sa traffic sa Paris asin magkakaigwa ng commercial flight sa taon 2024. Ang Volocopter test aircraft ginibo bilang pinakadakulang drone na nagagamit nin 8 rotors na kayang maglunad ng pasahero halis sa Pontoise Cormille airfield sa luwas kan Paris. Ang German company na Volocopter CEO Dirk Hoek nagsabi sa masunod na 18 bulan, piganda na nindaan dunadaan sa certification asin naglalaom na marealisar ang commercial flight sa 2024 kung saan ang Paris ang ma-host kan Summer Olympic Games. Sigong kay Hoek, ang 2-seater aircraft kayang maglunad ninduang pasayro kung saan naganda naman sinda para i-introduce rin sa airspace integration asin public acceptance. Trending ngunyan sa Peru ang kapulisan matapos ang matarayumpong pagkakaaresto sa notoryosong pamilya kan drug traffickers sa Lima, Peru dahil saan kapulisan ang nakasulog nin superhero costumes. Nakasulog sinda nin costume bilang Captain America, Thor, Spider-Man asin Catwoman. Inapod ang drug bust operation kontra sa Mariategui family na Operation Marvel. Nangyari ini kan banggi kan Oktubre 31 kan nagsiselebrar ang Peruvian citizen kan Halloween. Sigon sa Pulisya Nacional del Peru, ginibo ninda ang operasyon sa banggi kan Halloween para makasulog nin disguise na superhero costume ang sa indang kapulisan asin dayon ni maaraman kan Mariategui family. Maihiling sa nag-viral na bodycam recording na nakikig asin nalula ang mga suspect matapos sindang arestuhon ni na Captain America, Thor, Spider-Man asin Catwoman. Nasabat sa raid ang nagkapirang gramo nin cocaine hydrochloride, marijuana asin coca paste. Mayo 17 kan taon 1857 o 1857, kanamundag sa naay Cavite si Pascual H. Poblete, sarong Filipino writer asin publisher. Si Poblete namit bidan dahilan sa ginibo niyang Tagalog translation kan nobelang Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal kan taon 1909 o 1909. Kaibanan sa mga naging artikulo niya ang mga columns sa Diaryong Tagalog kung kaya inapod siyang ama ng Diaryong Tagalog o Father of Tagalog Newspaper. Mga tugang yan na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Kini pa rin kinalap sa nakalis na 6 oras sa DCGB News Bay. Papakarang gusto man na kaibanan sa pagsurat kan mga bareta. Jenny Matthew Baleran, si Ringman, si Angel Mustasa, si Nicole Ann Gloriani.
Ado Technical, kasabay nato Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, niyaon dyan si Richard Astor, asin Trescia Marilitana. Pagkaran po kang bilog na puwersa ka Mega Force Patrol, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan, masunod na ang pinakaabangan. Angel Mustasa sa Iskaramusa. Masunod na. Sa inyong madanod, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternativo. Dito po sa Doc Alternativo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa Maugmang iprinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ng liwanag asin musika, tampok an inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023.